дийнахь лелаш хила долуш санна, чиллахь ялий зуда дӀайоьдий, я ший цхьана дийнахь ялийна хила йолуш йолу ши нус, и ши цаьршинна цхьаъ дӀайоьдий. ومنهم من يتشاءم من صفة شخص. Иштта царах цхьаверг цхьана къонахчунна куц эцинца шуъум еш верг хуьлу-кх. Масалан, цхьана вочу вогӀуш вара, тӀенисвелла кхунна бӀаьрса доцуш хила волуш волу стаг. А, хӀара диканна дац олий, я гӀунжар ву иза, а, хӀара нийса некъ бац ас эцна олий, шен некъ хуьйцу цо. أو حال الإنسان, я оцу адамийн хьолах шуъум йо цхьаболчара, масалан, цхьа къен стаг тӀенисвелла хьуна тиша хӀуманашца, цхьа тиша бедаршца, сагӀа доьшуш хила волуш волу стаг тӀенисвелла хӀокхунна. Иштта, царах цхьаберш хуьлу хьуна цхьацца предметашца цунах шуъум еш. Масалан, тукар дӀадиллина дитча хӀун яздинарг хуьлий, иза вайна юкъахь лелаш ду, вайн массарна хаьаш ду, иза тукар дӀадиллина дита йиш яц, и дӀачӀагӀдан деза бохуш. ДӀадиллина хилча хӀун ду иза? Я мача бертал яьккхина хилча, нана лай хӀун яздинарг хуьлий, керта беркат ца догӀий, хӀун яздинарг, иза вайна юкъахь долуш ду. أو الوقوف على عتبة الباب, я неӀаран сагӀина охьахаа, тӀехаа ца мега бохуш, иза уьш. أو اختلاج العين, я къаьсттина вайна юкъахь чӀогӀа гӀардаьлла хила долуш долу бӀаьрг бегабар. БӀаьрг бегийча и диканна дац, хьара цхьа бӀаьрг бегабахь гуттар а кхераме ду бохуш, и бӀаьрг хӀуъа дина сацо гӀерташ тӀе дон тӀара диттина. أو رؤية الشيء الفارغ, я воьдуш вогӀуш шена цхьа ясса хӀума гар. Масалан, вай доьлхучу хенахь даьсса ведарш дуьхьал нисделча, мегаш дац, дика бох хир бац олий, юхавоьдуш вайна гина меттигаш бу-кх уьш. أو كراهية قص الأظافر ليلا, я буьйсанна маӀарш хедо ца мега. Уьш кхин дуккха а ду-кх вайна юкъахь, бусалба вежарий. Масалан, цӀен бехчалг ехкар. Цхьа машен оьцу, яхьа вай агӀонна тӀе цӀен бехчалг йохка. А, цо массо а вочунна Ӏалашйийр ву иза, кӀелхьарваккхур ву иза. Цо чу-чу бисмилла ала ца оьшу. Цо чу-чу субхьаналлази саххара лана хаза бо доӀа ца до. Пайхамар цхьа доӀа ца до. Цо хӀумма а ца йо, цо агӀонна бехчалг ихча кӀелхьарваьлла-кх. Массо а Ӏалашйийр ву шу-кх Дала. Цхьа а бух боцуш, Дела реза воцуш хӀума ду иза, моццул Дела реза воцуш хӀума ду, тӀаьхьа хӀинца хуур ду вайна. Масалан, цхьаболчара хӀун до? ГӀопах, и говран эца бух тухуш хила йолуш лам хьаоьцу, баба гӀопах туху, бӀаьрг ца хуьлуьйту олий. Я цхьаболчара хӀун до, цхьа Ӏуьрг долуш болу тӀулг кара а бой, тӀулг бахьа а бой, тхов тӀе дӀауллу. Цхьаболчара хӀун до, пӀераскан денахь дӀадолийна хила долуш хӀума чекх ца долу, и Ӏаддуьтий, кӀиран денахь чекх долу и хӀума. Масалан, къаьсттина вай юьртахь, кхечахь хӀуъа делахь а, цӀенош чу волуш хила волуш волу стаг базар денахь чу вала гӀерташ. Оцу базар денахь чу ваьлча, Дала къематде даллалц вехар волуш ву иза. Я оцу чу валар бахьана долуш, Дала цуьнан тоьхна хила йолуш йолу хан дехьаер ю цуьнан. Я и пӀераскан денахь чу ваьллера аьлла, Дала цуьнан тоьхна хила йолуш йолу хан эшалур ю цуьнан. Ойла е еза ша лелочун. Ша тенах тешаш ву хьажа веза иза. Иза цхьаболчара дӀа а хьой, хӀойкал ду олий, коча иза а олий, шен ма-тов Ӏесийла ела иза. Цхьа а Ӏалаш волу бахьанаш а ца леладо цо, шен луъучу гӀуллакх лела иза, гӀуллакх дац гӀуллакх лела иза, цо ша кӀелхьарвоккхур ву моьттуш. Цо хӀумма а дийр дац. Хьо кӀелхьарвоккхун верг АллахӀ Дела цхьаъ бен вац. Хьуна арц вен верг АллахӀ Дела ву. Иштта тайнаш охкарий, цара цхьа дика боху бийр бу моьттуш. Я цхьаболчара цхьана декхар дӀадала ваханчу хенахь, соьга цхьана декхар дӀало аьлла, ойза саца а вай, иштта юьртара цхьаъ вайза а вайза, цуьнга дӀалур дарий ахьа аьлла, кхин сан вайша вацчохь теттина соьга цхьа декхар хьаделли, ахча хьаделли цхьана стага. И декхар а эцна, со юьрта дӀа а вахана дӀалучу хенахь, оцу боху волчо боху: «Эхь, Ӏумар, хӀинцца тӀе гезга йоьжнера суна. И гезга тӀе йоьжна сан хӀинцца кара хӀума йогӀу бохуш Ӏаш вара сан хьан яхь тхуна, даьхни дохьуш веара кху». Цундела и рузкъ луш верг АллахӀ Дела ву, хьуна тӀе гезга йоьжча а, хьуна хӀуъа йоьжча а, ца йоьжча а, АллахӀ Дала шен хан тӀе ма-кхаьччинехь хьуна хьадаийтина ризкъ ду иза. Оцу белхашех теша мегаш дац, и белхаш хьарам бу.